The Mekong River is a lifeline through Laos, a symbol of the Lao nation, a source of spirituality and sustenance, generation after generation. In the far south of Laos, the main stream of the Mekong breaks up into more than a dozen braids that fan out over 10 kilometers. Water is everywhere. Perhaps no place on the Mekong is as spectacular as this Khone Falls region, where the land drops down into a lower elevation, creating waterfalls and rapids in nearly every part of the river. Here you can gaze in wonder at the largest waterfall in Southeast Asia, Khone Papeng. At the start of every year, fish of many species leave Cambodia's inland lake, Khone Sap, to make their way upriver to find food. Some migrate upstream to reach spawning grounds. Clear water and algae attract fish to branches of the river at Khone Falls. But waterfalls and rapids pose a formidable challenge to their migration. For many years, man-made obstacles and fish traps, some as big as houses, prevented many of them from reaching fertile feeding grounds upstream. Small and hardy minnow-like fish called pasoi are the most numerous of the Mekong's dry season migrants seeking food. Pasoi move upriver by the millions along watery pathways through channels with shallow rapids. They are caught and used throughout Laos as both a food fish and the main ingredient of the protein-rich fish base called padek. The arrival of silvery pasoi at the start of the year can be a fishing bonanza for the residents of the Khone Falls region. Most of the fishing villages in this part of Laos, also called Si Pandon, the 4,000 islands, are accessible only by boat. People here rely on the river to transport the rice and other crops they harvest, the buffaloes, cows, and the pigs they raise, and the products they make at home, including the prized padek. For many years, the population on the main islands was small, and the few families that lived here could catch far more fish than they could eat. ป่าการหาปลาอยู่ในเขตแสงพรนั่นเหลือปลาไก่เขตมันมีปลาหลายแต่คนน้อยคนหาปลาบ่หลายแล้วก็ขายไปย้ายกันกินไปทั้งคัดมันมวนตามวนซื้อหรอกแต่ว่าทางนี้ก็หันเงินได้เงินเกิดก็บ่ได้เพราะว่ามันราคาบ่แพงบ่มีผู้ซื้อ As opportunities for selling fish grew, so did the population. Fishing was no longer for subsistence. It became a major commercial activity for many people of the islands. The same was true for thousands of people who lived downriver of Khone Falls. They too were hungry for fish to sell. ครอบครัวเขาเฮ็ดกับปลานี่ระยะ10 กว่าปีผ่านมาแต่ว่าอาชีพนี้สิว่าต้นตอก็บ่แม่นเพราะว่าต้นตอแท้ๆอันก็มันเฮ็ดนาระยะ 4-5 ปีผ่านมานี่ก็มันลดน้อยถอยลงว่าซะบ่คือเก่าสาเหตุที่มันลดน้อยถอยลงนี่มันก็สิแม่นเกิดจากวิธีการหาปลา
มันบ่คือกันมันบ่แม่นหาธรรมศาสตร์มันหาแบบทันสมัยเขาใช้วิธีการลูดเอาซอดเอาตัวนี้นี่เฮ็ดให้ปลาได้มีการสูญพันธุ์ได้ But the bountiful fish resource must be managed if it is to last for future generations. Fishermen in the region know this all too well. มาปัจจุบันนี้มันก็การหาปลาหาหยังมันก็ลดพรลงก็พอได้แต่กินเสียเป็นการสินค้าอื่นๆไปก็บ่ได้นะแต่ทำแก้ไขในครอบครัวในอนาคตเนี่ยก็คือว่าอยากเลี้ยงไก่แล้วก็อยากเฮ็ดอาหารเฉพาะในครอบครัวค้าขายอื่นๆไปอยากหันไปทางไม้ทางเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ถ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่ก็มันขายทั้งนั้นก็สั่งเฮาเนี่ยทั้งนี้อาจจะว่าคืออยากเลี้ยงปลาเอาไว้ชนิดเดียวมันมาปลาดุกพัดจะเป็นขามันขาเดี๋ยวในครอบครัวต้องไล่ไปเอาปลาในสาหอนมากินต้องเฮาคิดถึงเบิ่งเบิ่งแหละหาปลาน้ำคลองมันยากเลยอ่ะมันยากแต่ว่าแผนการอันเพิ่งก็ได้ยินอยู่ดอกนี่แต่ว่าใส่เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่พันไก่สร้างสมเอาลูกพันมือเลยละเป็นหล่อมากเบิดต้องใช้ได้ต้นอาหาร Change is coming to Khone Falls. The government of Laos has notified neighboring countries that it plans to develop hydropower at an island called Don Sahong. Electricity from the plants will spur economic development throughout the south of Laos. Unlike other dams in the region, there will be little pondage. The project will be built across Hu Sahong, which currently accounts for only 5% of the Mekong's flow. The proposed barrage will block only one of many possible paths of fish migration. There is no need to build artificial fish ladders. Based on extensive studies, developers are certain that other channels can be modified to serve as natural pathways for migration across Khone Falls. One of these channels is Husadam. Because its rapids were small, Husadam was a shipping route in French colonial times. Stone pillars used to winch river barges can still be seen along the banks. In recent times, island residents clear man-made obstacles and tracks from the channel and deepened the shallowest parts to make Husadam more attractive to migrating fish. Hu Sang Phuoc has rapids which block fish migrating upstream in dry season. Here local people working with local materials have modified a small channel to create a bypass around the rapids. This demonstrates how new pathways for fish migrating upstream can be developed simply and effectively in the Khone Falls area. Mega First Corporation, which plans to develop the hydropower project, has studied fishing patterns and migration in the area for years. Clearly, if the Khone Falls fisheries are to be sustainable, better management of existing fish stocks is needed. The hydropower project will provide support and expert advice to help the conservation efforts of the local fishermen. ในการอนุรักษ์รายละเอียดมันก็แม่นว่าเรื่องปลูกจิตสำนึกของชาวบ้านเนาะอนุรักษ์จังใดรักษาจังใด
แบบให้เงินยงแล้วก็บ่แตะต้องถึงประชาชนให้ได้มีการหากินบ่แม่นอนุรักษ์ตายตัวแบบว่าบ่ให้ไปต้องไปหยังเลย ไปโรงเรียนนั่นก็สิเอาเป็นการ์ตูนบ่อิหยังบ่ไปอธิบายถึงเรื่องชนิดฟันปลายให้เขาครับให้เขาเข้าใจปลูกจิตสำนึกแต่น้อยว่าซั่นจ้ะ To make way for a hydropower project, only 12 households on Don Sahong will be resettled to a village a few kilometers away. Tourists have discovered the islands, and they are eager to explore the region more fully. Roads and bridges will bring greater access to resource and ecotourism activities. The channels of the 4,000 islands provide many paths for fish to migrate up and downstream over cornfields year-round. Fish will find a way.